Angiyathanda ngiyazi andilali ngezinye. Hayi utemtem izinyo bani uthi ukhala for izinyo Fondini yazi impela Yintoni? inento loniphatha apha ebusuku Ncweni. xa ndinxilile ke andilentuki andiliva tu xa unxelile ngase ndinxile oko kwenzela uba liphele ufuna ndiphathole izinyo phethole izinyo andawuze ndiphathole izinyo maliphathe mna not izinyo liphathe wena yho mpela yho hayi sukafondini yazi nditheke sendisetyhwini sendiyile apha edora wathini ndave enye itime ikhala ebilapha phambi kwami athi ndaqoba yu ndathi lena nzeni utento wathi so uzawuhlala unelo zinyo ndajika sendipha yho hayi lo mshini leqaqamba izinyo hayi fondini kozinyo yazi ndiyafa ngotyika zizinyo ngambungu hayi fondini tshintixo yam nondiyeke mani uquqa ngenyanga ngoku emva kwenyanga funeke ndiyazi amazinyo umxela amazinyo manapha wena ungakabolile lawa abole ntoni amazinyo hayi wetha rayithi fondini kaloku anxile ndiluhlafuna yonke into lena ndihlafuna amathambo ndithini ndisandixele ngolaa nto fondini ithini into namhlanje mani yeyi hayi kamazinyo ithini into namhlanje wena kwesingulaa nto kwangumgqibelo namhlanje wena awuvuyi nale nto uba wena uhleli nam wena yazi kukho abantu abalangazelayo ababalulekileyo kodlula wena abahlala nam abafuna undibona abafuna uhlala nam hayi kaloku andibone ugqiba ndiphi 1000 andiphi hayi 100 thetha ugqiba mna wena zange wandipha niks wena kaloku uyitshomi yam and uzawuhlala uyiyo kwekwe uyitshomi yam sondihlalela nokuba unohlisa apha wena hayi siwaye ubukude zawuhlisa njani bakunobhubhu mamakho ndingayeka ungenaphi mamam ke nguye lundiphetheyo uba uzama uthini nguye lundibulala yazi ndithakathiwe ayindima uzikhethela utywala so ngumamam lo yazi mpethe yazi fonini ngumamam lo ukubanga lo ndithi kuwe kawuhlise apha uxolo mhlobo wam kodwa jonga bafu kawusesantsi adika fondini bakunobhubhu mamakho ndingarayithi apha ndingaphumele ngekudala sapho nguye ovalileyo ubaphi into zam yazona ungathi ndisokola nje umntu ezokukroba ngakusasa undikhubekise ngakusasa ndithe uthetha uhlobo ngomamam bra umamakho zange warayithi kudala nankulingi fondini nakucawa thixo apho vumiyekafanamoya hayi kandibona fonini asikaze nje sisathetha la andiyini nakuqala bezele mcale kwezi uyadika jonga ke jonga kuzondivusa ngeentsena kumele sinje bangathi kumngcwabo endlini efemelini andikho basinothi qwiqwi apha sixabanise apha nentoni itshiksi lona siyadibanisa itshiksi ndijonga zikhona nezambili zazi ndala ndaye ndanofutha uzawubamba lena uzawubamba siyothatha sisephakanololena singafumani olbrown zikhona nembiza phana ezindala siyatshobozela pha siyatshobozela masipha ndayeka nofutha ngoku because umamakho uqabela ngapha kwalo mfutho kaye kumamam ndithi kokaye kumamam fondini intoni kabambe le nto mani wena siyofumana i-13 ngapha kaloku khona nembiza nje fondini ungathi unazo imbiza pha kum ujonga umawawa ke ndichips kamawawa lo ujongawawa mani wena nam lotata useze khamye kagqithe qala khamye kagqithe so malume awanda kandizange wendibuliswa yile ntwana mrhobeni soze ndiyekucawini andinawuze nam ndindecango letoilet ayingotix nalo uzawuvala ngantoni ke ngoku kayikuba liceliko kayikuba hayi foni iplanga nantoni zizawuphuma ijongene ezimbiza zakho mna izana 4 embiza nazi andiyeke lawo